croeso nôl i PopT. Whoa! Hold the boat. Be ti'n meddwl ti'n neud? Sorry, just excited. Gwenno, ni di cael y drafodaeth yma. Ti'n gwybod mae sianel fi yw hwn? Dwi'n gwybod, sorry. Haid a ffael ni. Tybyd, hiya guys, croeso nôl i PopT. Drachwch pwy sy'n nôl? Helo, mae Gwenno nôl. A mae dyn ni fideo rili cyffroes i chi heddi. I fancio blwyddyn gyfan o gyfeillgarwch, Gwenno. Da ni wedi cael sport. Ni wedi cael sport. Ni am weld pa mor dda i ni nabod ein gilydd. Trwy gael cwis bach. Ond, cyn i ni fwrw ymlaen gyda'r fideo, licen ni sy'ch chi'n tanysgrifio i PopT. Hoffi'r fideo. Gadael sylwadau. Ar fy ffôn, fi wedi sgwennu cyfres o gwestiynau i weld os bod Gwenno wir wedi bod yn gwrando arna i dros y flwyddyn diwetha. Iawn, ti'n barod? Ni'n fwrw ymlaen dau? Odw, reit. Cwestiwn rhif 1. Beth oedd swydd gyntaf Cadi? Fe dra'n dychmygu chdi mewn caffi neu mewn pub. Clymsi. Dwi'n di dweud, salad 3 gwallt yn brwsio llawr. Anghywir, a o'n i'n neud mwy na jyst brwsio llawr, jolch yn fawr. Mewn caffi o'n i'n gweithio, pam o'n i'n 15. Pe bai Cadi ddim yn acto, pa swydd fe hi eisiau / yn gwneud? I ddweud bod chdi wedi gweithio mewn salon 3 gwallt, yn di gesio torri gwallt? Ie! Wir i ti, sen i ddim yn actio neu bod yn y byd yma. Cyfryngau. Fi'n credu bydden ni rili eisiau bod yn ddynes 3 gwallt. Mae Cadi yn mynd â eitem gyda hi i bob man. Beth yw'r peth yna? Mae ffyli byw hebddo. Hoti boti. Gwenno eglura i'r gwylwyr beth yw hoti boti. Hotel dŵr poeth. Hotel dŵr poeth. Ydy mae'n wrong na. Os chi byth eisiau cael anrheg pen-blwydd Nadolig i fi, hoti boti. I ble ath Cadi ar ei det cyntaf? Erioed. Chippy? Chippy! Excuse me. Meddwl. Be fasa typical first date? Diwrnod o siopa? Obvious. Bowlio? Cinema! Romantic. Mor romantic. Shout-out mawr i chdi os ti'n gwylio. Bydd e ddim. Beth o'n i'n galw Sean Corn pan o'n i'n fach? Rhywbeth fatha ding dong. Don. Don. Elo. So o'n i'n ffili gweud Sean Corn, so o'n i'n mynd, a don, di dod. Oh my word. Gwenno, dim rhif ffôl, cwpl o bethau shocking, ond... Fiai mae'n gwrando mwy. Ond to be, gyrru weld pa mor dda fi wedi bod yn gwrando nawr, achos ti sy'n nesaf. Be ydi enw ci Gwenno? Nelly. Ia. Nelly! Helo Nel, os ti'n gwylio. Hiya Nel! Be mae Gwenno'n hoffi ar ei throst? Menyn. A rhywbeth arall. Ti? Odw. Fi erioed wedi gweld ti'n mynd dim byd arall o'r menyn. Cadi. Menyn Cymraeg, obviously, Sir Gar. Be? Jam? Ia! Raspberry! Pa pentre nath Gwenno dyfu fyny? Hawdd, amlwch. Lle gawr yna beth sy'n codi fwy o ofn ar Gwenno? Pre-com? Ia. Childish. Beth yw hoff app cyfrwng cymdeithasol Gwenno? Dwi'n meddwl, fi actually ddim yn siŵr, achos ti'n iau na fi. So, mae hwnna'n gallu... Fi jyst yn mynd i fynd am y clasur Instagram. Ia. Wel, fi'n meddwl fe'n saff i weid bod ni wedi bod yn gwrando ar ein gilydd yn eitha dar sy'n flwyddyn diwetha yma, Gwenno. Be ti'n meddwl? Ie. Fi'n meddwl bod ni'n awr gilydd eitha dar. Ond, os ych chi mae'n gweld mwy o fideos tebyg i'r rhain, mwy o sialensau, mwy o vlogs, mae'n rhaid i chi wasgu'r bwtwm coch na sy'n gweud subscribe. Hoffi'r fideo. A gwasgu'r glwch notification fel bod chi'n gwybod bob tro mae PopT yn rhoi fideo newydd mas. Ond, oddi wrtho fi a Gwenno, tra Cwis!